pomysł, że my powinniśmy się rozgrzewać. Nie wiem, dlaczego to była sugestia, dlaczego my się mamy rozgrzewać. Całą parę klima od rana mi się każe rozgrzewać. Ty masz coś zagrać, nie? Podobno dziś. Ja? No, To na strzelców, nie? No dobra, to ja będę MVP wtedy. Kurwa, za małe buty. No mi nie pozostaje, nie? To sklepanie. I jakąś indywidualną nagrodę też muszę zdobyć, nie? No. Najczęściej uczęszczany człowiek w sklepiku. A jakbyśmy najczęściej, to przeważnie Chrapek zostawał najsympatyczniejszym zawodnikiem. No. Weź się, ktoś ma ten Andrzej, masz Razem! Jak najsympatyczniejszy razem raz. stawał. wypisać ten. Ale pamiętasz raz, co robił największe zadymy do sympatycznych? No! Na przekór dali. On na szczeku, on największy zadymy do sędziów wyzywał gnoje, coś tam, kurwa, jak sędziujecie, a na koniec dostał nagrodę najsympatyczniejszym zawodnikiem turnieju Sławomir Chrapek, kurwa. To sobie zrobili żart. Był chyba jego drewniany. Ale to pierwsze, nie? A potem, kurwa, rzut karny był, co graliśmy w karnych, co przegraliśmy, nie? Podszedł do... Nie, podszedł i piętność. Trafił. Nie trafił. Nie trafił w bramkę. Trafił bramkę, podszedł, kurwa, do karnego, nie? Odwrócił się i piętność. To, kurwa, wkurwiał wszystkich na boisku. Ale trzeba przyznać, że na przykład w meczu zrobił taką kiwkę, że trzech, kurwa, skręcił i bramkę strzelił, nie? Tak dobrze w meczu grał, nie? Ale, kurwa, ich wiesz, tymi spodami Kurzył, nie? nie? Bo poczekał na linii, zatem tam przyszedł, No. pokazał mu jeszcze go kiwą, No, nie? Na taka- bramkarza i taka tego i reakcja zabiera była, zaczął gwizdać, nie? Od tego momentu. No, Był przegrany, nie? Potem wyszliśmy... Szkoda, tego nie ma. Słuchaj, doszedł do bramki, stanął na linii, nie? Bramkarz się cofnął, czy tam obrońca do niego, on poszedł na bok i dopiero strzelił, nie? Wiesz co było, kurwa, na trybunach? Na pewno nie narabił. No przecież, wiesz, jak ktoś już stoi, no to myślą, że zabiorą, już się drugi raz nie dadzą kupić, nie? No, a no on nie jest taki, że sobie da zaraz zabrać, trzeba go ujebać do gleby, nie? No ja bym dzisiaj tutaj mógł pograć z chłopakami, nie?
Tak.